lambung, pusing, batuk. Nah, fitnessnya pernah berapa tahun yang lalu? Sebelum corona. Fitness sebelum corona. Nah, ini engsel tangan. Ini kan titik pernapasan nih gini. Ini namanya entong-entong nih orang Jawa. Iya lah? Ini entong-entong orang Jawa. Dideteksinya gini. Sakit tak? Sakit? Nih. Sakit? Sakit? Sakit sini? Sakit sini? Nah, ini titik pernapasannya ketarik. Makanya bikin batuk. Tapi penyebabnya dari fitness. Nih. Sakit tak? Gini? Sakit? Terus coba satu nih. Sakit? Nah, sakit dua-dua nih. Otot yang kenceng ini narik sampai dada. Sakit tak? Nih, ini bikin batuk. Pernapasan, jadi paru-paru yang dalam ini ketarik. Ketarik tangan ini. Ngangkat beban. Terus perutmu kan jadi kecil, turun 10 kilo ya. Maaf dari sini. Sakit? Nah, kayak no tali otot tuh, gede tuh. Nanti sampai sakitnya yang di sini tak giniin enggak bisa nih. Berjol-berjol nih. Nah, bunyi tuh. Nah, itu sampai sakitnya hilang. Nanti harusnya berat badanmu pulih lagi. Ini karena sudah turun 10 kilo. Jadi nek pusingnya ini dari sini. Sakit? Satu nih. Enggak sakit tuh? Jadi mungkin kamu nek angkat barbel kan mesti tangan kanannya lebih kuat toh, dominan. Kepengse, merocot sithik. Enggak. Ini kencang tuh? Nah, tapi jadi dari tangan dulu ya. Berarti ini penyebabnya dari fitness. Ini jari ini agak kepuntir dengan sini. Nah, sini lah. Sakit? Nah, ini yang narik perut sama narik kepalanya dari sini. Karena ini ototnya seperti kayak kelambi loh tante, ditarik ini loh tante. Ini loh. Jadi ini anggap aja ini jari-jari. Ini anggap aja nih kepalanya deh, lehernya yang pusing. Kan ini ketarik gini kan. Jadi ki harus lihat dah alur ototnya kaos melintir tuh. Ya. Nah, ini yang bikin pusing. Jadi ini selama ini ya belum dikendonin, iki mumet terus. Jadi nanti yang muter gini tak buka gini, kan kendoni. Jadi harusnya pusingnya ya sembuh. Tapi ya tetap tak pijet nanti daerah sana. Ini tak giniin dulu sampai kendu. Nah, sih. Apa sih? Memang pernah keseleo dribble bola basket. Nanti jam kamu enak sithik to. Dipijetke ngene si saudarane itu lho. Ini tulisannya kan tinggal. Dia tuh kemarin bingung mencari tukang pijet siapa ya. Nah, kendu tak? Kendu kan? Nah iya. Ini mungkin gara-gara kecetet dribble bal ya iso. Kan banyak kemungkinan iki sak apa. Terus nek ora apa-apa berarti kene ya ora apa-apa kok. Oh, bener kok. Sakit tak? Enggak toh? Sakit tak? Piye? Enggak toh? Nah, padahal tadi kan tak tes gini tak sakit toh. Berarti penyebabnya sik tanganmu iki ketekuk. Karena dribble bal. Salah satunya itu. Kemungkinan lain dari fitness, tapi kita bal dulu. Berarti ki seneng olahraga toh kok memang. Iya, karena modelnya sing bangsa basket, bal-balan. Nah. Aduh. Nah, wis kendu iki. Nah, ini yang dari fitness. Nah, kendu. Gitu toh. Kendu. Ini masalahnya aku main tadi kepalamu sing pusing sik dari sebelah sini. Aduh. Sakit toh? Kenceng di sini. Aduh. Iya. Sik. Tahan kok. Nah, kepuntir di sini. Nah, kendu. Ini loh. Nah, kan kendu toh, ototnya masuk ke dalam sini. Terus tak jugil keluar. Ini loh udah kendu. Tak tarik keluar. Nih. Enggak sakit toh? Tadi sakit. Tadi sakit toh? Ini berarti otot ini ketarik sini tanganmu. Terus ini kudune kendu. Kendu enggak? Tak giniin sakit enggak? Enggak terlalu. Sudah enggak terlalu toh? Tadi kan tak giniin sakit. Tadi tak giniin ada otot sing kayak ono tali otot di sini. Sekarang enggak ada.
Berarti teorinya otot iki kan ketarik iki ta. Ini kan ndak apa-apa ki. Ndak apa-apa ki wis genah iki lho. Kan ndak sakit ndak apa. Berarti ketarik dari tangan. Sakit? Sakit? Sakit tak? Ini kepuntir gini. Punggungmu kepuntir ke belakang semua. Terus ini tak dorong ke atas ke arah perut. Sakit tuh? Ini yang bikin kamu batuk terus sampai bawah awak entek. Nah dokter bilang batuknya gara-gara apa? Alergi. Hah? Gara-gara apa? Alergi. Alergi toh? Oh, batuknya gara-gara alergi toh? Katane. Nah, kendu. Kendu dah? Masih sakit tak giniin? Kaca toh? Nah, otot ini tadi ketarik. Titik pernapasan ini di entong-entong ini toh kepuntir. Tapi juga muntir di sini wesan. Jadi otot ki ngene iki lho. Tante bisa bayangkan otot itu seperti gelombang. Satu gelombang entong-entong ya. Karena ora ditambani gelombang kedua. Gelombang ketiga, gelombang keempat sampai sini. Balung rusuk toh. Rusuk kan kayak rompi toh. Tulang rusuk. Narik sampai ke sini. Makanya kadang orang sakitnya di sini. Tadi kan dia sakit di sini toh kah? Nah, sakit di sini karena dia sudah turun ke sini, kerompi tulang rusuk. Narik sampai sini. Ini kan sudah tak gini-giniin dan tidak sakit. Tinggal yang sini. Sakit? Sakit toh? Nah, muni toh? Ini engselnya mengsle. Sampai kendu. Nah, engselnya mengsle ini. Ini bisa disebabkan karena dribble bola atau fitness. Angkat barbel. Iya, montir di sini nih. Nah, kendu. Nah, otot yang bener diginiin enggak sakit kok. Piye? Kendu toh? Kendu. Oke.